عليك بتقوى الله في السر والعلان. Alhamdulillah atas munculnya kebaikan ini di antara kita. وإشراق هذا النور Dan terbitnya cahaya ini. وبروز هذه المدارك Dan munculnya terbitnya kesadaran ini. وإحياء هذه المسالك Dan juga hidupnya jalan yang mulia ini dengan amalan ini. لنعود إلى الأصل Agar semuanya membuat kita kembali ke asal. فنتصل عبر العلماء بالرسل Sehingga kita terhubung melalui para ulama, terhubung kepada para rasul. وعبر الرسل بالحق الواحد الحي القيوم. Lantas melalui para rasul terhubung kepada Allah Subhanahu wa taala al-Hayyul Qayyum. فالأرض أرض الله Bumi adalah buminya Allah. والحق للحكم فيها لله. Dan hak untuk hukum di sini adalah milik Allah. وكل خارج عن أحكام الله على ظهر الأرض فاسق ومجاحد ومعاند. Dan setiap hukum-hukum di muka bumi yang keluar dari ajaran Allah Subhanahu wa taala, maka itu adalah kebejatan dan juga penentangan kepada Allah taala. والخلافة عن الله في أرضه تقوم بهذه المدارك المتصلة بأسرار الشهادتين. Pendirian khilafah di muka bumi ini, khilafahnya Allah taala di muka bumi ini adalah dengan menjalankan daripada makna dua kalimat syahadat. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Syahadat la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. ففي معناهما تبيين المعالم في المسار كله. Di dalam makna yang terkandung dalam dua kalimat syahadat ini adalah penjelasan bagi ajaran ini dan perjalanan agama ini. وإقامة الكيفية للأقوال والأفعال والمعاملات بأصنافها. Dan juga diajarkan bagaimana di dalam meluruskan perbuatan kita, ucapan kita, dan hal-hal yang berkenaan dalam diri kita. تحرككم هذا واجتماعكم خلال هذه السنوات مؤشر لإدراك. Gerakan yang kalian laksanakan dalam beberapa tahun terakhir ini menunjukkan kalau kalian sudah memiliki kesadaran untuk bangkit. بارك الله لكم فيه. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan di dalam gerakan ini. ليكون بذرة لشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Agar gerakan ini menjadi sebuah benih dari sebuah pohon yang besar yang kuat, fondasinya berada di bumi namun cabangnya hingga ke langit. فشؤون الإمامة والتدريس رسالة متصلة بشأن الرسول صلى الله عليه وسلم من حقها أن تحمى وأن تحفظ وأن تقدس. Perkara-perkara yang berkaitan dengan memakmurkan masjid, menjadi imam di dalam masjid, dan juga mengajar daripada ilmu agama, ini adalah perkara yang agung yang merupakan perwakilan daripada Nabi Muhammad SAW. وانتماء القائمين عليها لا يصح إلا أن يكون خالصا لله ولأولياء الله. Dan setiap orang yang melaksanakan tugasnya dalam posisi yang sangat penting ini, mereka tidak menjadi baik kecuali apabila mereka murni tulus untuk Allah Subhanahu wa taala dan ikhlas. أن يتدخل في شؤونهم أو يسيرهم في شيء من حركاته أو يملي عليهم شيئا مما يقولون وما لا يقولون. أي جهة ذات غرض من الأغراض ليست مطلقة الانتماء إلى الحق ورسوله انحراف وتعطيل لرسالة الإمامة والتدريس. Dan setiap gerakan apapun yang dilakukan kalau di situ tidak ada hubungan yang kembali kepada Allah dan Rasulnya, maka gerakan itu bukan membangun daripada agama ini, namun gerakan tersebut malah akan menghancurkan daripada hal-hal ini. وأصيب المسلمون إصابات كثيرة في مسارهم في أديانهم في أفكارهم وفي معارفهم. من جملة ذلك ما أصيبوا به من قطع الصلة في المرجعية العلوية النورانية لأهل المعرفة والإرث للنبي.
kaum muslimin sekarang ini mereka banyak ditimpa dengan beragam problem, beragam bencana, yang mana bencana-bencana yang terbesar di antara itu semua adalah yang mempengaruhi pola pikir mereka, yang mempengaruhi pendirian mereka dan ketakwaan dan keimanan mereka. Dan di antara bencana yang terbesar adalah hal yang memutus mereka ketika terjadi problem untuk merujuk kepada para ulama-ulama yang benar. وحتى توصلوا إلى أنواع من التفريق بين المسلمين في وجهاتهم وفي علاقاتهم. Sehingga hal tersebut menimbulkan perpecahan di antara kaum muslimin dikarenakan pandangan mereka yang beragam, yang berbeda-beda, yang membuat perpecahan. وجعلوا أماكن الصلاة وأماكن التعليم والتدريس مفرقة في الانتماءات السياسية والأغراض الدنيوية حتى يسب بعضهم بعضا ويتعرض بعضهم لبعض ومرجعيتهم ليست مطلق الصلة بالله ورسوله. Sehingga akibat dari itu semua, mereka rela menjadikan tempat sholat, menjadikan tempat ilmu sebagai medan pertempuran politik mereka, saling mencaci satu sama lain, dan hal tersebut itulah yang membuat mereka terputus karena tidak memiliki hubungan yang benar. ومن سنة الحياة أنه إذا ظهر باطل أو ضلال فاستمر مدة يكشف الله تعالى مخبئات من السوء والإعوجاج والانحراف فتبدأ العقول تتفتح والنفوس تميل إلى الرجوع إلى الأصل. Itu di antara sunnahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi. Ketika seseorang mulai melenceng dari jalan yang benar, maka mulailah dibuka oleh Allah Ta'ala beragam daripada bencana dan musibah yang tujuannya satu, untuk membuat akal-akal tersebut tergugah dan tersadar, membangunkan mereka untuk sadar dan kembali kepada Allah Ta'ala. فكان من جملة المصاب في الفترات الماضية ما حصل من انقطاع بين أهل العلم والتدريس والإمامة والخطابة، وما حصل من بعد هذا التباطؤ بينهم من تكاسل وتخاذل عن القيام بالمهم. Di antara musibah yang besar di waktu-waktu terakhir yang sebelumnya ini adalah ketika orang-orang yang bertugas sebagai imam ataupun pengajar ataupun juga untuk berdakwah, memberikan ceramah di masjid-masjid ataupun di tempat-tempat ilmu lainnya, mereka, hubungan mereka dengan para ahli ilmu yang sebenarnya mulai mengendor, mulai lemah, mulai terputus, maka saat itu problem ini bermula. وأشد من ذلك تسلط بعض أهل الأغراض الدنيوية على البعض منهم تسخيرهم لأغراضهم وليضادوا بهم إخوانهم الآخرين. Dan yang lebih parah dari itu semua, masuknya orang-orang luar yang sudah teracuni otaknya dengan nafsu dan dunia untuk mempengaruhi orang-orang yang bertugas di masjid-masjid dan madaris dan tempat tersebut, dipengaruhi mereka hingga menimbulkan perpecahan untuk ikut kepada kemauan duniawi mereka hingga bermusuhan dengan pihak lainnya dan timbul perpecahan. وتسلط بعض الاتجاهات السياسية والدنيوية على مواقع الخطابة ومواقع التدريس والتعليم لتصير خالصة لأفكار اتجاهها وحزبها. Dan juga gerakan yang diluncurkan oleh orang-orang yang lebih tergila-gila dengan politik, dengan siasat, ingin menguasai medan masjid dan juga medan pengajaran dan khutbah itu dengan pemikiran-pemikiran mereka agar semuanya ini dikendalikan masuk untuk meraih tujuan mereka, meraih politik dan kedudukan. وتملك بعض تلك الاتجاهات حتى للتوظيف في هذه المواقع فلا يتوظف إلا من ارتضى أو من حمل شهادات من مؤسسات تستند أيضا إلى مسار أهل السياسة وأهل الدنيا. Bahkan daripada orang-orang tersebut, mereka pun setelah itu berusaha menguasai dan berusaha memiliki sehingga mereka berhak untuk mengatur. Tidak ada yang jadi imam di situ atau pengajar di situ kecuali yang punya ijazah dari mereka, punya surat dari mereka dan diresmikan oleh mereka, yang mana itu semuanya itu menjadi tunduk kepada pendapat dan keinginan duniawi mereka. والأصل في هذه الوظائف أن يأخذها من تهيأ لها
وهو متواضع خاشع موظف عند الله يرجو المكان عند الله، يقول أو يعتمد توظيفه فيها الثلة الصالحة من أهل منطقته وزمنه من أهل الوراثة. Sesungguhnya yang berhak untuk meraih daripada tugas ini, menjalankan tugas ini di masjid-masjid dan juga di tempat-tempat khutbah tersebut adalah orang-orang yang tawadhu, yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala, yang ingin mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dekat di sisi Allah taala, yang mana dia pun diperbantukan oleh orang-orang yang punya tujuan yang sama, yang tulus murni ingin berkorban untuk Allah taala, berkhidmat pada agama ini. فعند إفادة العقول ينبغي ويجب علينا أن نطلب التحرر مما أسرنا فيه في الفترات الماضية، فنتحرر من هذا الخضوع لما فرضته علينا اتجاهات الدنيا واتجاهات السياسة واتجاهات رؤوسها وأسسها بيد الكفار، دخلت إلى بلداننا فتحكمت في واقع حياتنا بسبب غفلتنا وعدم أدبنا مع الإله ووحيه وأهل قربه. Dan di dalam kesadaran kita, terbitnya kesadaran kita ini, maka hendaknya kita mencari kebebasan dan kemerdekaan diri kita, terbebaskan daripada ikatan-ikatan yang ingin mengikat kita dengan ikatan duniawi tersebut, sehingga kita merdekakan diri kita daripada ajakan-ajakan yang ingin menggiring tempat-tempat ibadah kepada tujuan-tujuan siasat dan politik, yang mana sumbernya itu adalah daripada permainan tangan-tangan kafir yang ingin mengaduk-aduk negeri kita melalui orang-orang yang ada di sini. وحقيقة المساجد ورسالتها في العالم أن تهيئ معاني نشر معاني السجود لله تعالى في العباد. Maka hakikat daripada masjid di alam ini, di dunia ini, adalah untuk menyebarkan makna sujud dan ketundukan kepatuhan kepada Allah di muka bumi ini. فهي تماما مرتبطة برسالة التعليم ورسالة التدريس، وهي نشر حقيقة الخشية من الله تعالى في القلوب. Dan itu semua berkaitan erat dengan hakikat daripada pengajaran dan pendidikan keilmuan, yakni mengikat hati manusia untuk mencari kesempurnaan di dalam takut kepada Allah Subhanahu wa taala. فلن يتحقق الخشية ولا سجود القلب لله إلا بواسطة فقه الشريعة والعمل بمقتضاه. Dan seseorang tidak akan mampu mencapai khasyah dan takut kepada Allah Ta'ala yang hakiki, melainkan dengan mereka menjalankan daripada fikih syariat tersebut dan juga mereka mengamalkan daripada ajaran-ajaran agama itu. ولا نعني الفقه المنحصر في الأحكام العملية. Yang kita maksud dengan fikih syariat ini bukan fikih-fikih yang dalam ilmu fikih agama dan hukum-hukum agama ini, لكن فقه صفات القلب أيضا. juga selain itu semua fikih memahami akan sifat-sifat hati yang mulia, mana yang tercela, وأسرار المقابلة والمخاطبة والمواجهة للناس. Dan juga rahasia-rahasia dan cara-cara di dalam bersikap, bergaul, berakhlak kepada sesama manusia. فالمساجد ومدارس علم الشريعة هي في الحقيقة مواطن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، منابره وأماكن هديه وتعليمه. Dan sesungguhnya daripada masjid-masjid tersebut dan tempat-tempat ilmu, mereka itu semuanya itu adalah medan daripada tempat menyebarnya ajaran Rasulullah SAW, metode beliau, cara beliau, akhlak beliau, pola pikir beliau disebarkan melalui tempat-tempat.